matiin semua, Mbak. Matiin semua, Dek. Mbak matiin Kita semua. dendam, Mbak matiin semua buat Dedek. Tolong bantu ya. Ya, Mbak matiin semua buat Dedek. Yang kabur ke Jakarta jangan lupa, Mbak, itu otaknya, Mbak, itu. Karena itu anaknya polisi, Mbak. Egi anaknya polisi. Nggak tahu kalau yang Egi anaknya polisi apa enggak. Vina nggak kenal, tapi dia suka sama Vina. Setiap Vina dibawa ke situ sama Egi, pas itu Egi tuh ngeliatin Vina terus. Di HP-nya Vina ada fotonya nggak? Nggak ada. Mbak lagi cari tahu nih. Cari sama tahu yang aja Egi. temen-temennya Egi, namanya Egi. Egi. Itu Mbak, itu. Egi siapa? Pukul pertama tangan Vina. Dia yang mukul pertama Egi, kali. iya. Pertamanya niatnya mau perkosa aja, Mbak, mau perkosa, tapi karena takut ketahuan jadi kita berdua dibunuh. Gitu ceritanya, Mbak. Vina nggak nabrak mobil, Vina nggak diseret. Lagi dicari enggak. tahu orangnya ya, Dek ya. Lagi diusahain. Dede di sana yang tenang. Lagi diusahain. Dede jangan ganggu yang lainnya. Kasihan ininya nih, Dek. Linda juga temennya Vina, Mbak. Iya, tapi kasihan Lindanya, Lagi Dek. waktu Vina mati, Lindanya nggak dateng. Tadi Linda mau ke rumah Vina. Nah, Vina masuk aja, gitu. Dan kasihan teman-teman Dede. Teman-teman Dedenya tuh kasihan. Vinanya pergi ya. Sok, Dedenya ada yang mau disampaikan lagi nggak? Udah mau matiin semua, mau Matiin semua, Dek. semua. Dede tahu Mbak Neng kan sayang sama Dede kan? Ya, udah Mbak Neng lakuin buat Dede aja. Ya, Mbak Neng lakuin buat Dede, tapi Dedenya jangan ganggu ya. Kasihan Lindanya, kasihan Linda, kasihan yang lain. Dede di sana yang tenang. Ini Mbak Neng nanti nyampein ngomong. Ya. Ini Mbak Neng lagi cari tahu sama Egi nih. Emang Mbak Neng udah tahu sama Egi tuh kabur. Kaki diapain kakinya? Kaki kenapa remuk tuh? Luka tuh. Ini tuh diterindis pakai motornya. Motornya siapa? Nggak tahu. Matanya Vina kan ditutup. Mata Vina ditutup, kaki dilindus pakai motor. Iya. Nah, kepala Egi kenapa tuh patah? Nggak tahu. Pas giliran Egi dianiaya, Vina nggak lihat, mata Vina udah ditutup. Egi justru ngeliat Vina, suruh ngeliat Vina diperkosa gitu. Egi aja nggak pernah nyentuh Vina. Dede yang tenang. Kan udah sama Eki juga di sananya kan sama Eki deh gitu. Ya kan? Mama barengan kan? Ya bareng sama Eki kan Dede kan? Iya. Dede jadi yang tenang ya. Tenang. Udah sama Eki di sananya. Udah nggak ada yang Dede, udah nggak ada yang ganggu deh sama Eki ya. Kalau ada yang sampein semua, Udah. Suruh pergi dulu, di depannya suruh pergi dulu. Jangan. Biarin sih. Iya enggak. Eki sama Dede kan? Iya. Sekarang Ekinya nungguin Dede. Dedenya udah puas belum? Dede sama Eki ya keluar ya. Sok keluar sok Dedenya sok. Sama teman-temannya suruh pada pulang semua tuh. Dedenya keluar sok keluar. Keluar. Bantuin. Iya bantu. Pak bantuin keluar ah. Bapak itu